My Thieving Son Errol. Full Jamaican action movie. Starring Sister Petra, Ethic Boss, Josiah and Jeremiah. Mi nuh even know wah gwaan to dat deh woman deh so my time, yuh know. How she fi be my mother and a come a tell mi seh mi cyaan come dung a yard? A wah kinda style dat? Yuh owna mother come from foreign and yuh cyaan go look fi har? Yo, mi nuh even know weh Papa him really a tell mi seh, yuh know. So my time dem, mi shoulda just all disown har, yuh know, because she disown mi already, yuh know. Cyaan bother wid dem type a ting deh, yuh know. Yo. Errol! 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 Honey, mi nuh inna no bag a talking mood right now, yuh know. Wah happen to yuh? Mi see yuh a look inna space and a chat to yuhself. Yuh a mad? Papa just call mi and tell mi seh Mama come and mi cyaan come dung deh because she a gwaan some way a talk bout seh she a tell him seh mi nuh fi come dung deh and him nuh fi tell mi seh she come. Wah kinda style dat and a yuh owna mother? And him nuh know if she carry nothing fi mi, cause mi ask him seh weh she carry inna har suitcase. Him cyaan tell mi cause him nuh know. Wah kinda life dat Mama she a live? Well, listen to mi. Mi forgot fi tell yuh from when seh mi hear yuh father over di phone, because mi go dung deh deh look fi yuh, yuh know. And mi hear yuh father get one phone call same time. And mi hear yuh father seh something bout bush and come inna bush, and yuh father get so upset. So who come inna bush? So mi nuh done talk di story. So when yuh father come over di phone, mi seh to him seh, mi nah eavesdrop, but a who deh talk to yuh bout inna bush and something? Him tell mi seh a yuh mother. Yuh mother come and inna bush. So mi seh, come and inna bush. After mi never hear of no foreigner come and inna bush. And mi seh, moreover, wi never know seh she go weh. Him seh, yeah, she go weh from when. And she nuh want nobody know. And my father foot sick and she have him inna bush. And go see him a train wid old big old dirty suitcase. Cause mi know seh a some Elba sitn. Cause when she go weh, she crepe everything weh she can ketch, yuh know. Lord have mercy. Den nuh because she know seh unu need it, man, and di grandchildren dem want it. Need wah? Wi nah get nothing outta dat. Dat woman deh kumoojin, everything weh she get, she a go lock and key dem. My God, man. Dat if she nuh lock and key dem already. Yuh nuh know my mother, yuh know, my mother gluttonous, yuh know. Jesus peace, yuh hear seh dat bout di lady? So wah mi fi pretty up? A di truth. Everything she dig fi herself. When mi a likkle pickney a grow up, all when time she share out food, yuh know wah my mother used to do? Wah? Put a whole heap a meat under di bottom and throw rice pon it and put meat again. And give some likkle bit and a used to show wi a talk bout seh, "Look yah, a one piece a meat mi get." Jesus peace. And mi always watch when she dig up di rice and tek up di rest a meat dem. Yeah. Sure. Lord Jesus, it look like fi yuh mother terrible bad, yuh know. But she never really show dat side deh to wi at all. Mi never really see dat side deh pon her. Because she a pretend and a put on so, so, so. Yo. Lord Jesus, alright, nuh bother do her so bad. But anyway, mi worried about yuh father because yuh father can hardly walk, so him a go manage through di bush. And yuh seh a big old suitcase and something. Him fi get it too because him need fi stand up as a man and tell her seh she must get taxi come a di yard. And if she nuh waan get no taxi, mek she tan inna bush and mek dem rob her den. Lord Jesus. If a so be di case. No, nuh talk dem something deh. A yuh mother, yuh know. Mi nuh care. A still yuh mother. I don't care. My God. She wicked. And mi nah go pretend when somebody wicked, identify it. Nuh pretty up nothing. She wicked. Mi nuh seh no, but Lord, yuh just extra wid it. But alright, yuh know seh a so yuh mother stay, so nuh bother pay her no mind, nuh carry her and bring her come. Alright. Anyway, mi have something fi seh to yuh, yuh know. Yuh know seh when yuh never deh deh, and mi hear seh yuh mother come, mi write one likkle list, yuh know, a some things weh mi deh seh mi and yuh coulda go do. Cause yuh see seh nothing nuh inna di yard and di likkle kids dem, dem hungry and something. And mi know yuh mother bring all one tin a milk and dem something. So mi deh seh, if wi coulda go up deh go get one milk, wi coulda get roll-on, cause di roll-on done, yuh seh nothing nuh inna roll-on. And mi deh seh, maybe she carry lotion, wi coulda get lotion, cologne, and dem likkle something deh. So yuh write dis a long old list yah sitn. Underpants. How yuh a go get dem deh? She nuh want mi up a di yard, how yuh a go get dem sitn deh? Well, mi never did know seh she nuh want yuh up deh, but anyway, di plan weh mi did have from a long time, mi seh in case if yuh nuh waan go, mi seh mek wi go up deh go thief. Wah yuh think? But mi a seh inna night when dem a sleep. Eh? Mi nuh even know if mi fi do all dem ting deh, yuh know. So why she get up and see mi? Mi nuh think seh she don't see yuh. Mi have a likkle plan. Mi a seh yuh have whole heap a woodie, nuh true? Yeah. Yuh have whole heap a woodie, den wi nuh woodie and put on di woodie pon wi head and put on di mask. Yuh know, yuh have, wah yuh call it, kerchief, and wi tie round wi face and wi talk different. And wi go up deh go tek a few things. Wi nah go tek everything, yuh know. Everything wi fi tek. Weh yuh mean by wi nah tek it? Everything. All if yuh can move di house, wi move it too. Well. Because she gluttonous. All di bed weh she a sleep pon, if wi can tek it out and mek she put her a ground and mek she nuh, if she nuh get up, wi tek di bed too. Mi tired a her now, man. Why? Yuh sound angry though. But anyway, mi like di sound a dat. Because everything, wi nah lef nothing. When time she get up, nothing nuh, all di suitcase, if wi can tek it up, wi tek it up and carry it out. Well, wi see about dat when wi go up deh. She too gluttonous, man. And a dat mek mi blood always a boil fi her. And mi nuh like dat bout her, because if she have things up deh and wi nuh have nothing, why she nuh gi wi? She don't seh wi don't come up deh come creep dis and creep dat and something. Den she, mi nuh like dem something deh. Di woman nuh gi wi nothing at all. When she go a foreign, she pack up big bag, she creep everything from foreign. Listen mi, she nuh lef out nothing when she go a foreign. She try fi pack every likkle single thing she can get. Whether new or old, she nuh lef nothing when she go a foreign. And if she fi come and gi wi one sweetie, God woulda bless her. What? Yuh nuh see last time when she go, when di pickney dem, not even one sock she nuh gi dem. But mi did a seh maybe den she nuh get nothing over deh, so dat's di reason why she never gi dem nothing. Yuh don't know my mother, yuh know, man. Mi know her like my hand back, yuh know. Alright, calm down yuhself. Calm down yuhself. But dem deh a nuh good ways still, yuh know. But yuh haffi remember seh a still yuh mother. Yuh understand weh mi a seh? But I think what wi think Mi disown her. Nuh bother come talk bout mother. Mi disown her, cause she disown mi. Yuh sure seh she disown yuh? Weh yuh mean? Mi nuh think so, she a tell my father seh mi nuh fi come down deh and him nuh fi tell mi seh she come and learn something. What kinda thing dat? Yuh nuh suppose fi excited when yuh mother come from foreign fi mek sure seh yuh deh deh her foot and mek she alright, ask her how her trip and everything. And she a shut mi out. Yes, but mi feel seh maybe because she tired or something. So yuh still nuh haffi deh behave like dat and get so ignorant about everything. A better a my father did a travel, cause mi did a get anything weh mi want. Cause dat di man deh look out fi mi. Eh? Oh. And yuh know seh as mi go up deh today, him gi mi $1,000. Him seh a di last $1,000 gi yuh di world. But yuh see my mother, she all fi herself. Oh, Jesus. Yuh see mi? Mek wi go down a yard, go creep everything weh wi can tek. So weh yuh know? Everything wi a go creep. Wi nah lef nothing inna di house. Alright, mek wi go look bout di clothes and something, because it too early now, so wi haffi wait till when it kinda get dark and wi know seh dem a sleep. So yuh have key fi go inna di house? Weh yuh mean? Mi cut key di last time Daddy lef mi a di yard, but yuh nuh easy. Yuh a really my man. Mek wi go get wiself inna order, yuh know. Cause nothing mi nah lef fi her. Honey? Honey? Why fi yuh a bother mi for, man? Mi nuh just leave from which part yuh deh? Yes, honey, but I'm just asking you if you could just take up the suitcase and bring it in the living room for me, please. Honey, mi nuh inna dat, yuh know, because see rain deh a come, mi waan go set di bath pan. Lord have mercy, I hope it don't fall hard, yuh know, because if it fall hard, it gwaan wet up di stuff dem. And I don't want that to happen. I'm going to let call the man this week for him to fix the zinc for us. You hear, baby? Right, more. All right, just take that up, please. I don't want you to trip over it. Put it in the living room and come here. I want to talk to you. Mi baby, why your face still look like that? What is wrong with you? All right? What happened? What do you mean by what happened? Yuh hear like di rain coming down heavy and heavier now. Cho. Lord, please don't let it fall hard, because you don't know what will happen to us. And yuh see if wi did over bush one more minute, yuh see how mi da wet up wid dat big old heavy suitcase? All right. Jeremiah, no bother with that now. The point is we're at home now. And you don't have to be carrying the same burden from over the bush coming in the bedroom. You can relax yourself. Honey, mi have yuh up, man. Cho, relax yourself, man. Calm down. But yuh coulda well and call di taxi man, mek him bring yuh come up. Look, yuh know seh mi foot nuh so hungry, and yuh have mi a strain wid big old suitcase pon mi neck. I am sorry. I am sorry. Honey, just... All mi foot scrape up when mi slide. When I wake up tomorrow, I look on it. Just come in the bed and let us talk. We want to talk. Come in the bed, honey. The rain drop so nice on the rooftop. I miss all of this, you see. Why you looking at me like that? You can't be behaving like that, you know, honey. You talk over the thing, just leave it as it is now. Yes, and let us move on now. Why you behaving? You just take taking it and drawing it all over the place for us to in argument all the time. Honey, a nuh argument mi a look wid yuh, honey, but mi upset same way. Same way like how yuh can leggo things and yuh waan mi leggo things. Yuh understand? Why yuh cyaan just leggo things wid Errol too? Eh? If that's what you're going to talk about, Errol, nuh bother wid it. Mi nuh waan hear nothing about Errol inna mi ears hole. Mi just come. Gi mi likkle peace inna mi ears hole. If it a Errol yuh vex over, mi seh if it's Errol yuh vex over. Yes, mi wife, is Errol mi vex over. Why yuh vex over Errol? Because yuh name out too much sitten yuh bring fi Pastor Rose and di whole community, but mi bwoy, mi nuh see him get nothing inna it. Wah mek yuh still have up Errol inna yuh heart? Honey, di reason why mi still have up Errol, because both of us life and Errol life could be better. Imagine we send Errol to college, and Errol have di last year in college, and Errol go find friend and smoke and mek dem kick him out. Eh? So tell mi, we blow up all a those money. So yuh nuh expect seh mi fi feel bad bout it? So yuh nuh expect seh mi feel bad too, honey, but I let it go. Remember seh yuh get pregnant inna school too and yuh get kick out too, yuh know. So what yuh trying to say? And yuh mother did upset wid yuh also and she let it go. And now di two a unu a peas in a pod. So why yuh cyaan mek Errol be yuh peas in a pod too? Because, listen to me, I am giving him tough love. And that is what is wrong with these parents nowadays. When pickney do nothing, as dem do nothing wrong, and dem see dem, dem and dem a bestie, mi nah go do it. Mi haffi mek him know seh him do something wrong. I understand, honey, but not even di grandpickney dem yuh bring something come gi. Not even dem yet, mi nuh see yuh pack out nothing out a yuh suitcase and seh a fi di grandkids dem. Because But yet still yuh can tek up laptop and go gi Pastor Rose, weh have how much it lock up inna office. Why yuh nuh gi di grandpickney dem di laptop weh dem can use fi do dem school work? Give dem which laptop? Okay, so I bring di laptop for Pastor Rose. Di grandkids dem, I give dem dat. Yuh know what they're going to do with it? Mash it up, because dem a grandpickney nuh care nothing. Stop right there. Stop right there. Petra is not that type a mother weh yuh a go give dem something and dem wreck it. Yuh must change yuh ways, man. I didn't say Petra going to let dem wreck it. Yuh know what I see? Yuh using Errol fat fry dem pickney deh, and a dat mi see. Yuh use Errol fat fry dem pickney deh. A dat mi see yuh doing. Honey, don't say that. Yuh nuh bring nothing fi Errol. Yuh nuh bring nothing fi Errol two pickney dem, and yuh nuh bring nothing fi Errol woman Petra. But yet still yuh can gi Pastor Rose and yuh can gi dis a woman yah, yuh can gi dat deh church sister deh dis. And yuh have everything number by name inna suitcase. But nothing, nothing fi Errol family. Yuh think that is right? Did you ask me what I bring for the grandkids? Yuh don't carry anything. I don't carry anything. I carry US dollars for dem. Because mi know seh dem woulda want di money more than what mi carry. Not even a pack a sweetie? Nothing? Come on, man. So, alright. If I go a foreign, if a mi did have di chance like weh yuh have, when I go there I shop till I drop fi dem. Eh? 6 months yuh stay over there and yuh nuh consider not even a brief? Honey, I said I bring money for dem. What more yuh want mi to do? Mi go over there go work? Yuh don't see mi is a old woman? But yuh go over there go shop till yuh drop though. Look, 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 look how yuh look. What? I look nice for yuh? I look nice for yuh, baby. So tell mi something. Yuh nuh see everybody go a foreign and look good, so what, mi nuh fi look good? Mi fi come yah come like a seh mi a just down so mi go? Eh? Yuh think is bottom gut mi go? I go to foreign, so I have to come back look like a foreigner. Calm down, alright. Honey, I see that you're very upset about everything. So yuh cyaan tek off dat off a yuh hand and something time? I thought yuh know, honey. No, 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 no. Tek off dat off a yuh head too now. No, what? Honey, I don't feel like I want to take them off as yet. Let them stay. Why I should take it off? Alright, honey. Alright, it's your thing dem, right? Why you bothering me? Everything is a problem to you. I must take off this, I must take off that. I want to keep on my gloves. I know I'm in Jamaica. So what if I keep on? They're mine. Why you telling me to take them off? I'm not in any argument with you, right? We can live as peaceful as possible. It don't seems like that's what you want, honey. You See, di rain a fall, and I like to get my rest when di rain falling. So go and wash up yourself, honey. Go and wash up myself? So, Dis bed is who fa bed? A nuh fi mi and yuh bed dis. Honey, but yuh a come from airport and yuh sweat up yuhself. Even mi shoulda hold a bath too, but a bare before I come meet yuh and yuh sweat up and look, look, look pon di hot sitten dem, and a so yuh a go go a yuh bed, honey? Yes, honey, because it's fi mi and yuh bed. Tomorrow mi can bathe miself. Mi not going to bathe. Mi don't feel like mi want to bathe. Honey, a 6 month mi nuh see yuh fah, yuh nuh expect seh mi a go want likkle. That's the reason why you must take it, because it smell like foreign. Honey, where you going already? You're going to bed already and we don't, you know, honey, I am thinking about what you're saying. I think I should let Errol go out of my heart. He made the mistake already, and I think I need to let it go, 'cause I'm not getting any younger and I can pass off anytime. That's what I'm talking about. Let him go. So yuh want mi to mek him come over? When? When? No, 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 no. Tonight? No, no. I want to spend the rest of the night with my honey. So di first thing a morning then? The first thing in the morning. And I will find something in the suitcase. I really didn't buy anything for him, but you know what? I can give him some money for him to go and do what he wants to do. All right, that will make you feel better. Even that is a start, honey. At least yuh changing. I'm trying. I don't like to see when you're sad, honey, and you quarrel too much and you draw out the quarrel, and mi nuh like it. So anything for us to have peace in the house, I'll do it for you. All right, honey, I don't want to quarrel anymore. So you're not going to bathe fi truth? I don't think so, not tonight. So give me a kiss now before you go to bed. You can't give me a kiss? I mean, tomorrow we'll talk about that. No, remember the word of God seh we mustn't go to bed with we heart in a anger, you know. Jeremiah, I warning you, you know. Mi nah go no bed with no anger inna no heart. But if I let go everything. So why you don't want to kiss your wife? Honey, because you don't bathe, honey. You're always a stush man, but you must can give me a chup so we can go to bed in peace and love. I love you. So tell mi seh yuh love mi too now. Honey, I love you too. Oh, Lord. Errol, Errol, tek time nuh, man. Oh, yuh a walk so fast, man. Dem asleep. Because dem asleep, yuh nuh tek time wid mi, man. Memba seh mi a woman, yuh know. Weh yuh a gwaan so fah, man? Dem asleep, wi waan hurry up and do weh wi a do and come out a dis. Memba seh mi a woman, yuh a rush mi too much, bredda. Yuh a rush mi too much. And mek sure when wi go in deh, everything wi a tek, yuh know, wi nah lef nothing at all, yuh know. Mi hear yuh, man. Mi hear yuh from a long time. Okay. And try look out a yuh eye too. Alright. Mi a go look inna di bedroom and see if mama dem asleep, yuh hear? Go inna di cabinet and see if anything in deh weh wi can tek. Alright. Let me take out my list first. You see, all of them I want. Yes. Only dem asleep. That's good. So wi bingo, man. A wah inna dat? Spray. Spray. Spray some pon mi. Spray some. Smell expensive, yuh know. Smell nice. Tek yuh time, tek yuh time, tek yuh time. Alright, man. Everything wi want, yuh know, honey. Yes. Wi nah lef back nothing, yuh know. Yuh know, seh a yah so dem lef di suitcase. Everything. Like dem know seh wi a come deh today. Alright. Right. Yeah, di shoes dem must be My feet, yuh know, honey. Try on it. Flour. Thick. Yes, honey. A your size. Thick. See, mi have a bag yah fi put in. Cornmeal, thick. Watch yah, salt. Rice. All dem out deh. Honey, but yuh nuh shoulda bring a bigger bag, man. Because yuh nuh know how fi pack it. Soup. Oats. never share in a long time. Put it deh back, put it deh back. Dem too damn greedy. We haffi do it fast, yuh know, we nuh want dem. Relax yuhself nuh, mi a tick off di sitten dem weh mi did write down. What's that? Ketchup. Bread. All dat yuh nuh tek too. So yuh want this? Yuh can use this blow. We can blow up here. Put it so. Put it. Yuh nuh know fi pack it back. Put it in here so. Only mi a go look again. Alright. Hold on. Watch out. Laptop. How mi a go set this? Di baby can't get a laptop. Dat never did deh pon it. Watch out. Spray and Fabulosos. Mek we do it, only mek we do it fast now. Weh yuh want we do? Yeah, we tek di whole suitcase. Yuh want tek di whole suitcase? Yuh can't manage it. What in deh? What yuh mean, what in deh? Try. Mi granny, this a pants ya must can't fit yuh. Watch ya. So much. Yuh know how long we nuh use toothpaste, honey? Put it inna di bag. We nuh haffi use salt again to brush yuh teeth, honey. Dat mi a seh too. But this a look nice, it look like a your fit. Try on it, try. Honey, I wonder if a mi she bring this fah. It look like a your, try on it, try on it. Oh God, watch it. A so much. Oh yeah. Honey, look here. Big old gold chain dat, yuh know, it can't fit mi. What yuh mean if it can't fit yuh? Check, check. Yuh sure, Russell? It look like a di other way yuh fi put it. Yuh stupid, eh? I must so if it. Yo! When yuh wear this, everybody done think seh yuh rich. Mi can't hook it up. Watch out, yuh stupid. What? Honey, this, turn round, turn round, mek mi see how di pants look pon yuh. What? A yuh, honey, this look too flashy, honey. This a nuh fi mi, man. Mi nuh like flashy things. A better yuh tek it. Give mi mi what? Yuh tek it, honey. Tek off back it pants. Tek off back. How yuh did pin it? How this look pon mi, honey, honey? Shh! Can't mek too much noise in here. How this look pon mi? It fit yuh, it fit yuh. Get on. Watch out. What a wicked man, go here. Jesus Christ, this a big pack, yeah? Yuh know long mi nuh see a pack like this, honey? A must a we she carry this, dem a copy of her. Yuh feel seh a we? Look like we carry lily bag. When mi a go pon di road, honey, yuh can give mi likkle tea now. Mighty God. Look here. All this a expensive lotion, yeah. Jesus Christ, shea butter, honey. This good fi skin, yuh know. And then true yuh have it. And look how mi dry. Use out di skin, eh? Skin dry, honey. Yuh don't even know. Yes. Yuh nuh know fi pack bag, yuh know. All dem a cup ya we can drink outta dem a morning time. Honey, dem fast asleep, yuh know, honey. Yuh nuh know what di galang, what clock a strike. Oh, God. No bother tek out it. This put in, all if we nuh know how. This put in ya so. This put everything in it. This put everything in it, baby. Mi a want another nice shirt, yuh see mi? Foreign shirt. Yuh nuh see no dress in deh fi mi? Yuh nuh see no clothes in deh fi mi too? Yes, honey, mi see something here so. Vicks. Yuh want this a, yuh want this a fi rub pon yuh all di, yuh know. Yuh nuh see seh it deh pon di wrong woman sitten dat, honey. All if a old woman sitten a foreign clothes a mi want it. See it deh, di colour look nice. It look good. When yuh pregnant mi again, mi can wear it. Honey, check dem out. Check dem ya thing ya, honey. See all one likkle lamp ya fi when light gone? Yes. A battery lamp, yuh know, honey. We will buy di battery. Oh, put inna di bag. Honey, set dem up. Go check again because can't mek dem come ketch we, yuh know. I wonder how long we, I wonder how long we deh. This haffi go hold inna mi hand. Mi nuh waan forget yuh shoes, yuh know, but we nuh have no more bag fi hold anything. But a nuh nuff sitten left back inna it. Yo. Honey, yes. Look what mi find. Mi find Q-tip and one likkle bit a Dettol, honey. Yuh can use this wipe up yourself. Babes, di bag can't hold no more, man. Yuh mean, honey? Yuh haffi find something, man. See if yuh find one bag somewhere so we can tough up here and carry di rest. Baby, di bag heavy, man. Di bag heavy. Mi haffi carry back dis. Yuh cyaan find no bag? Mi nuh find no bag, honey. So yuh sure inna di kitchen dem nuh have baggage up nowhere in deh? Honey, tek time, mi nice. Alright. But if yuh find nothing, no, honey. Yuh nuh know wah fi do. Alright, tell yuh wah. Stay yah so, mek mi go see if mi find no bag. Hurry up, hurry up. Tek out di more sitten put pon di table. Babe, seh nuh one bag right yah so. Yuh know seh yuh nah no sense. See one bag yah. Oh, yuh stupid. See one nice likkle shirt yah too, honey. Put it in deh so. Put it in deh so. Dis scrape out everything outta di suitcase. Dis grab up everything. Grab up it. Grab up it, push it in yah so now. Dis grab dem up. Mi nuh waan know a wah dem. Everything can use. Dis a underpant yah. But mi a go check again, yuh know. Alright, no problem. Some woman a carry lock, stock and barrel from foreign. Mi hot inna da something yah, yuh know. Him try hurry up and come back. Honey. Yes. Look wah mi find. Jesus Christ, honey, yuh see how dat woman deh wicked? So weh wi a go put all a dem something yah? Wi haffi find some weh put dem. Hurry up, honey. Di bag ram. Yuh nuh see how di bag dem ram? Tek yuh time, tek yuh time, honey, tek yuh time, tek yuh time, man. Alright. Babes, di bag. Yuh haffi go carry it inna yuh hand because mi nuh see weh wi can see deh, dem too heavy. Come, mek mi a carry some a dem go put down somewhere out yah so now. Mek mi carry some a dem yah and come back. Hurry up and come back. Yuh sure? Yuh nuh see seh it look like wi a go need another bag? Or dis alright? Yuh hurry up and come back. Here, here. Honey, dog, dog. Honey, honey, mi carry dem deh out deh so now. Honey, mi a look, mi a look. Yes. Honey, hurry up. Yuh dog dem a mek noise. Honey. Yes. Just lef dem out deh so and come fi dem yah fast now. Come fi dem yah. Tek yuh time wid mi now. Honey, everything mi want. Honey, hurry up, nuh man. Yuh nuh know seh mi have to put on something. Wi can sell dem yah town. Dog a mek noise, honey. Dem a go wake up, yuh know. Honey. Yes. So wi a go, wi a, yuh know, yuh know, Jesus Christ. So one laptop yah, honey. Hurry up, hurry up, honey, go look. Honey. Honey, it look like Papa a get up. Look like Papa a get up. So, come, gwaan, gwaan outside. A Ethic alongside Sister Betcha. Lord Jesus. Tingle fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey. The journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuh give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. a man fi gain di world and lose him soul? No repentance in di grave, a just worm through your bone. Mi a praise my Lord and a use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know di journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear di path and di way fi mi Lord right now. Tingle the